Chuncung khua nih cerhhmun ṭha tuk an lim deng cang. Halkha peng Chuncung khua ah ramleng um khuami hna le ramchung ummi rianṭuanṭinak in cerhhmun ṭha takmi an cawh i a lim dengmang cang. An cerhhmun cu a tung pe 396 a sau i a vang pe 248 a kau. Hi cerhhmun an cawhnak ah hin ramleng um Chuncung mi hna nih an si khawh tawk cio in tangka an thawh hna i Kawl tangka in ting 400 hrawng an chuah. Khuami nih an nihlawh le tangka fonh ah tinghra hrawng an chuah ve. Rengkun um Ruak khuami Biak Tin Sang nih amah lungtho tein ting nga a bawmh hna. Kum 2014 December thla thawk ka in ṭheng pahnih in chunh hram an thawk i February thla kum 2015 tiang an cawh hi a si. A tlangpi cu aa lim pah ko cang natein remh awk a um len rih. Tutan cerhhmun cawhnak ah cozah lei in pakhat hmanh bawmhnak pek a um lo. A tang rihmi zong mah tein tangka thawh in cawlcangh a si rih ko lai. Chuncung khua hi inn 470 fai an si i minung 1500 leng an um. Khrihfabu buruk an um. Cozah tanghra sianginn zong kum 2014 June thla ah pek kan si cang natein tutiang ah sianginn cachim le a herhmi thilri pawl tlamtling tein pek a si hlei rih lo. Cerhhmun zong hi hmunli kan ngei cang natein a bit tuk deuh hna caah atu bantukin Sanching cerhhmun hi kan cawh ṭhannak a si. Tutan cerhhmun kan cawhmi hi khuami zong an i lawm tuk. Khuami ca ṭhathnemnak zong tampi a chuahpi lai tiah kan zumh. Ramchung ramleng hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi hmasa bik zong a si. Hmailei zong ah a herh ning in a lamkip ah rianṭuan kan i tim rih peng ko lai tiah Chuncung khua upa Pu Si Hmung sin in CCN nih kan theih.